Ilua aallartippoq ullumikkut toqqaannartumik salloqittaavimmi aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Una aallakaatitassiaq eqquiniaannut tunngavigalugu ingerlassaaq kisiannili ilumoorsaartuunngilaq, imannak paasillugu aliikkutassiaaneruvoq, eqqoriaaneq imatut persuarsiutaassanngilaq. Illartassaagut, eqqorniakkat oqiluuserilaartassavagut qungujulaarluta qiimallutalu. Unnuk manna isersimasoraakka inuit sisamat. Holdillu marlunnut avissimasut. Siullermilli Arctic Winter Gamesimi ammaanersiornermi ilisaritsisut tassaasut Maren Louise Poulsen Christiansen kiisalu Hans Christensen, Hans Henrik Suersaq Poulsen. Aammalu illuatungiliuttuussapput tassalu aappariit Ane Deborah Andreasen, Hans Peter Petersenilu. Siullermilli Maren Louisakkut, taama taasarussi ajunngilaq, Maren Louisakkut. Poulsenikkut. Poulsenikkut, yes. Poulsenikkut ilissi eqquissagit tassami ajugaassagaluarussi uani, ukununnga pointeqarnerullusi. Taava aningaasat taakkua 5000 kroner. Sumut atussamaarpisigit? Eqqarsarpugut avinniarlugit. Taava affaa Nunatta Isiginnaartitsisarfianut tunniutissavakka. Okay. Taava uanga eqqarsarpunga Neriuffimmut aamma tunniukkusullugit. Taaniarsigit. Taava ilissi qanoq taassanerpasi, Ane Deborahkkut Hans Peter, ilaqutariit, ilaqutariit, ajunngilaq. Ja. Ilissi taakkua Maren Poulsenikkunnut ajugaariataassagaluarussi. Aningaasat taakku 5000 atakilaarput pereerlugu tigusassassumut atussavisi? Apersortitsissagatta juuli 3-ani. Tassunga atorniarpagut. Apersortitsinissatsinnut atussavagut. Ajugaassagatta. Okay. Sumi apersortitsisamaarassi? Paamiuni. Tassa angallanneq aamma akisulaartukasiummat iluaqutaassagunarsipput allanullu. Taakku qulakkeereerpagut. Qulakkeereertaat. Taava immaqa kamissaanut. Yes, ajunngilluinnarpoq. Pattaaniarsigit. Aamma ilissi isiginnaartusi eqqoriaasinnaavusi, eqqoriassaqarpusilu SMS-ikkut. Taannalu apeqqut imatut nipaqarpoq. Nunatsinni meeqqat illersuisuat qanoq ateqarpa? Utaqqilaarit. Akissut siulleq Tina Paas SMS-issaasi 1717-imut, ilu akunneq tassa mellemrum 1. Akissutip aappaa Aviaja Egede Lynge SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 3. Akissutit pingajuat Grethe Berthelsen Windberg SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 3. SMS-illu normoraa 1717. Eqqortumik akisimasoq aallakaatitap naalernerani makissavarput, taannalu aamma aningaasanik 5000 kroninik akileraarut pereerlugu eqqugassaqassaaq. Aammali aallakaatitassiaq una aasaru naammassilerpat tassalu juunip 24-ani makitsissaagut SMS-ertarsimasorpassuit taakkua, ja, aallartikkattali SMS-ertarsimasut naanissaat tungaanut aallakaatipput una. Taakkua makitsiffigissavagut eqqortumik akisimasaq akornanni, taannalu makitaasoq 25.000 kroninik aallakaatitassiaq una aasaru naammassippat una ulikkaartoq pissarsissutigiumaarpaa. Taamaattumik SMS-eriorusukkukkussi takanna, tassalu normorivaa 1717. Aap, unammineq siulleq. Tassa periarfissaqarpusi aamma oqaloqatigilaarnissassinnut aamma isertuutissanngilarsi qanoq eqqarsarnerlusi. Tassa aamma eqqarsaatisi tusaasinnaannginnamikkit, taamaattumik oqaasinngorlugit aniatikkusukkaangassi takanna. Tassa periarfissaqarsi, ja, periarfissaqalaarpusi sekundialunnik. Unammineq siulleq oqareernertut Facebookimi qulequttat, tassalu status. Taakkua, ja, siullerlu imatut qulequtaq taanna statusi nipeqarlunilu isikkoqarpoq. Indonesiami ajorsartut immikkut ikiorserneqarnikkut inigisai, ila ikiorserneqarnikkut inigisai alakkarpagut, igaffii amerlanerit imaapput. Kia una statusi sanasimava? Siulleq Lars Emil Johansen, aappaat Sara Olsvig, pingajuat Aleqa Hammond, sisamaallu Doris Jakobsen. Kina aamma Indonesiami? Ilaqutariit. Doris Jakobsen. Ilu? Ja. Aalajangiillugu. Aa. Atagu. Sunaarpusi? Unisaar. Kaa, alaqarnaasimani. Periarfissaqarpusi ilissi kinissassinnut. Aap, Poulsenikkut. Lars Emilisimasinnaavoq. Ilami aamma Sara nutserikujuppasittarami qallunaat, kalaallisut qallunaat. Taava imaassinnaavoq Lars Emil. Ai! Taava? Aa, akisinnaavusi tassa massakkut, periarfissaqarpusi. Naa, siulleq. Aalajangertariaqalerpusi. Lars Emil. Lars Emil Johansen. Aalajangiullugu. Ilu? Ilu. Ilu. Inerneq takulaarallartigu ilumoornersoq. Kiap taanna sanasimallaa. Ai! Tassalu statusilerusimavoq tassa Aleqa Hammond. Taamaammat. Oo, eqqumiitsulittoolinngilaq. Taamaalillusi pointinnappusi ngitsoq. Tamassi susaarassi. Ataguli. Massakkut statusiliorsimasoq tulliuttoq takulaarallartigu. Kinamita. Ulloqeqqanut Hansiukku mamanaaqaara. Periarfissat ukuupput: siulleq Frederik Elsner, aappaat Kimmernaq Kielsen, pingajuat Angelina Sandgreen, sisamaat John G. Sandgreen. Kiammita una statusiliaa? Uunga taasarpara. Poulsenikkut. Kikkuuppammaa taasatit? Frederik Elsner, Kimmernaq Kielsen, Angelina Sandgreen, John G. Sandgreen. KNR-imiippasi. Qaa, Angaju Lennart Sandgreen. Aalajangiullugu. Atagu. Aap. Takulaarsinnaagaluarpoq immaqa. Yay! Assaatigut ilisaraara. Assaatigut, okay. Taamaalillusi ilissi suli suaaqqasusi ukua akeqqasi qanoq taassanerpa, akeraavisi? Imaluunniit illuatungiliuttuusut. Ataasaqarput. Akerarsuugut. Siuarsuugut. Pattaaniarsigit. Ataguli. Statusip tullia pingajuat takulaarallartigu. Biathlonimut ilaasinnaanersunga aperigaluaramik akiinnarpakka nakerinngilara. Kiammita taamatut allassimasoq? Periarfissaq siulleq Aliitaq Rafaelsen, aappaat Niviaq Chemnitz, pingajuat Noah Mølgaard, sisamaallu Leif Immanuelsen. Noah. Arlaat ilisarivit? Naappallu. Nakersartara. Qaariaginassuaq. Biathlonimi ila. Kisianni tuluttut. Imaasartoqarpoq. Assitaa eqqarsaatigigaanni taavalu atsia. Tusua. Kina. Eqqariarparput. Kingulleq. Leif. Leif Immanuelsen. Noah Mølgaard. Aalajangiullugu. Suu. Ilu? Ja. Ilu. Ataguli takulaarallartigu. Sami. Yeah. Tassalu Poulsenikkut ilaqutarikkunnut unammimmata. Soorlu tamakku aappariinnguit ukiorpassuit erinarsoqatigiittartut. Poulsenikkut. Poulsenikkut. Yes. Poulsenikkut. Nikani. Angusasilu imatut isikkunipput. Poulsenikkut marloraartut ilaqutariit suli susaaqqapput. Pattaaniarsigit. Ataguli. Statusimut tulliuttumut misaallak. Facebookerujoorlunga scroll, scroll, scroll. Silattuaqilerpunga inuit statusii assillu ikkussat maluginialerlugit. Qangamita taama scrollertigigama. Inuit tamarmik assit ikkussaat statusillu positivit Arctic Winter Gamesiinnaanngitsoq. Inuit nalunngisakka ilaquttakka statusii assillu ikkussaat. Sivisuumik scrollerpunga positiviinnarmik takugunarpunga nuann. Kammassuakka ilaquttakkalu tuannaartusut nuann. Qungujutsittaqattaalaarparsinga. Taava periarfissat ukuupput siullertut Juliane Henningsen, aappaattut Ujarneq Fleischer, pingajuat Rasmus Lyberth, sisamaallu Nuka Alice Lund. Poulsenikkut. Ujarneq Fleischer! Yes! Aalajangiulluinnarlugu. Ja. Ilu. Ilu. Atagumi. Ilu. Takulaarallartigut. Tut, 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 tut. Tassa erserpaa. Aalajangiulluinnarpusi. Kammaannavissi. Taamaammat massakkut inissisimaarnat. Facebookertarsi. Ilaqutariit taavalu Poulsenikkut siuariartortuaannarput, tassalu imatut inissillutik pingasoraarput Poulsenikkut ilaqutariit suli susaqqasut. Qaa, tuavi assut apersortitsinigippusi, sukataarneratsi. Illimmi allarsi. Uanga illorsuisinnaavara. Yes. Aammalu apeqqutissaqarpunga bonusimik, tassa apeqqut ilassut tikippara. Taannalu imatut nipeqarpoq. Tassa qanittukkut paasisat nutaat malillugit una pissarsiaavoq. Italiamiut nutaamik orpiliorsimapput pastamik naatitsisinnaanngorlutik. Kisianniuna pasta sorliit eqqartorneqartut. A. Farfalle. B. Spaghetti. C. Fettuccine. D. Fusilli. Nipaannersuaqalerpoq. Tusaaqqilaa. Italiamiut nutaamik orpiliorsimapput pastamik naatitsisinnaanngorlutik. Kisiannilu pastat sorliit eqqartorneqarpat. A. Farfalle. B. Spaghetti. C. Fettuccine. D. Fusilli. Sorliuamita A, B, C, D iluunniit. C uppernaq. C sunaagami. Fettuccine. Eqqoriaasinnaavusi qanorluunniit. Tamakku immussuaq. Kingulleq. Kingulleq. D. Fusilli. Aalajangigalugu. Aap. Ilu. Aap. Salloqittaamullu salloqittartippusi una apeqqut, apeqqutaanngilaq, asuliinnaq apeqquterput. Salloqittaamik imaallaat salloqittaaqqaarpugut ullumikkut. Eqquikassakkassigalu. Aap, suli SMS-ersinnaakuttoorpusi ilissi fjernsyni qamuuna isiginnaartusi. Tassalu nunatsinni meeqqat illersuisuat qanoq ateqarpa? Akissut siulleq atatorsissanngilatit. Tina Paas, SMS-issaasilu 1717-imut akunneq, imaluunniit mellemrum 1, akissutip aappaa Aviaja Egede Lynge, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq, mellemrum 2, akissutit pingajuat Christa Berthelsen Windberg, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 3. SMS-illu taassuma normorivaa 1717. Yes, sir. Aap. Unamminerup aappaa tikipparput. Tassalu Face Warp. Tassa taanna imaappoq appinnguaq kiinnanik iloqilliortitsisartoq. Suna tamaat mumititerlugu inequnarsillutik ilai ersinarsillutik. Mumisitsinerup. Mumisitsinerup aqqani appoq. Naligiissitaanerup. Naligiissitaanerup aqqani. Ajunngilluinnarpoq. Aap, atagulu asseq siulleq takulaassavarput. Kikkummitaavaakua uku inuit marluk? Poulsenikkut. Kimmernaq Marialu. Naggataat nalunngilisi? Maria Motzfeldt. Kimmernaq Kjeldsen. Atagumi takulaa. Tamaasa ilaqqilu. Aap. Ilisimaqqoqqissaarpoq. Taava face swapimi ilissi pointinneqartarpusi aamma taamaalillusi sisamaraarlusi. Illuatungiliuttut ilaqutariinnguit uku suli. Au. Au. Ataguli assip tullia aamma takulaarsinnaagaluarparput. Kikkummitaava ukua uani pineqartut. Nathan Kreutzmann aammalu Frederik Elsner. Atuum takulaartigu. Oh my God. Oh, Elisa. Qaa ilissi qanoq noororpusi, qanoq arlaatigut iliuuseqartariaqalissaasi? Sukataartariaqarpusi. Persortitsineq akisoqaaq. Ilisarnanngimmat. Aa, okay. Immaqa ukua ilisarisimannikuinnartut. Ila nuimaneqartai. Facebookermi. Taamaalillutik ukua Poulsenikkut maannamut tallimaarlutik pointinnapput, ilissi suli susaaqarujoortusi. Ajo. Aap, ajoraluaqaaq, kisianni ilaanni unammineq aamma taamaassinnaasarpoq. Ajunngilluinnarpoq, kisianni aamma aliikkutaavusi. Taamaammat kisianni sukataarnerulaarsinnaagaluarpasi ajunngilaq. Taava sukataassuusi qanoq iliussavisi? Ilisariniarlugit naanna. Yes. Inuuneq nakuuneq. Inuuneq kanuuneq. Ja. Kanuuneq. Akuuneq. Aap. Assit pingajuanut immaqa saariarutta. Aap. Imaat. Kalinni, kalinni, kalinni. Aap. Aappaamila. Malillu. Malillu. Aaliulluinnarlu. Ja. Atagu takulaarlartigu ilumoornersi. Malik. Yeah. Taamaalillutik sukataarnissaminnik periarfissaqalerput ilaqutariit Poulsenikkunnut qaangiissallutik maannamullu pointimik ataatsimut siuarput. Poulsenikkut tallimaartut ilaqutariit ukua ataaseqarput, pattaassuarniarsigit. Taavalu taamaariarmat. Assip sisamaat. Assit sisamaat. Qassersiutit assit sisamaat. Alakkalaarallartigu. Kikkummitaava ukua? Poulsenikkut. Iisaavaaq Petrussenilu. Vila Sandgren. Vila Sandgrenilu. Aaliulluinnarlugu. Aap. Ilu. Ilu. Atagu assi takulaartigu eqqortoq. There we go. Allami suliaqanngilassi pointinnaqattaakkit, qasuunertaa nukkatilerpoq. Taamaalillutik Poulsenikkut tallimaartut ilaqutariit ataaseqarlutik pointinnanikuupput. Skål. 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 Pilluareertusi. Aap, suli aamma ilissi fjernsynikkut isiginnaartusi SMS-ersinnaavusi. Tassa apeqqut imaappoq: Nunatsinni meeqqat illersuisuat qanoq ateqarpa? Akissut siulleq Tina Paas, SMS-issaasi 1717-imut, ilu akunneq 1. Akissutip aappaa Aviaja Egede Lynge, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 2. Akissutit pingajuat Krise Berthelsen Wienberg, SMS-issaasilu 1717-imut, ilu akunneq mellemrum 3. SMS-illu normorivaa 1717. Aap, massakkut unamminerit pingajuannut taannalu unammineq ateqarpoq. Unammineq. Qanoq naleqarpa? Qanoq. Uani unamminermi pisataq qanoq akeqarnersoq eqqoriassavarsi. 30 sekundit periarfissarissavasi oqaloqatigiillusi akimut qanillattorlusi isumaqatigiinniarnissassinnut. Aalajangerussilu aki isumaqatigiissutersi allattassavarsi pappialanut ukununnga tunniunnikuusannut aappaluttumik tussilimmuk. Aki aalajangiussassi allattassavarsi taava nuisittassavarsi assiliivimmut uannullu. Taava qaninnerpaamik naliliisoq tassani ajugaatinneqartassaaq. Jens. Paasinarpa? Paasinarpa. Jens. Aallartissinnaanngorpugullu. Pisataq siulleq aajuna imatut isikkoqarpoq. Kusanarluinnartoq. Tamatta kusageqqissaavarput. Pingaartumik immaqa angutit. Tassalu taanna ujamiuvoq arnap timaatut ilusiligaq, aarrup tuugaavinik qiperugaq. Sanasuuvorlu tassani Peter Christiansen. Taannalu qanoq naleqarpa? Sekundit aallartipput. Qanoq naleqassanerpit? Taanna qaffasitsiginavit. Suliartornermilli. Nå, tuugaa. Sekundit ingerlareerput. Italqi. Aalajangernissassinnut piareertariaqalerpusi, sekundit naalivimmata. Allattuisariaqalerpusi. Qanoq naleqartinnerlusiuk. Sekundit naavoq. Siullermilli aperusuppassi, ilissi qanoq nalilerpisiuk? Uanga 900 koruunimik nalilerpunga. 900 krooni. Aalajangiulluinnarlugu. Aap. Aap. Ilissi? 2500 kroner. Okay. Tassa ujameq una, arnatut ilusiligaq, aarrup tuugaavinik sanaaq, Peter Christiansenip suliaa, nalilerneqarsimavoq pisiniarfimmi. Tassalu una tuugaamineq nalilerneqarsimavoq. Aningaasat ukua imatut amerlatigisut. 2100 kroner. Taamaalilluta. Taamaalillusi. Poulsenikkut arfineq-marlunnik pointeqarput, ilissi suli ataasiaqqasusi. Taaniarsiit. Taavalu iluseq. Imaluunniit qanoq pisiassaq, ja, qiperugaq. So. Tassa nanoq aarrup tuugaavinik sanaaq. Taannalu Paarsa Svendsenip suliarisimavaa. Una nanunnguaq nanorsuaasinnaasartoq alligaangami qanoq naleqarpa? Sekundit aallartipput. Aatsaat akisinnaavat. Immaqa. Kisianni assi. 17, 18. 15 sekundit ingerlareerput. Qami. Uanga tingullar. Massakkut periarfissaq ammarpoq. Qanoq ilissi naliliivisi siullermik Poulsenikkut? 1200. 1200 kroner. 1600. 1600 kroner. Okay, okay, okay. Tassa una nanoq aarrup tuugaavinik qiperugaq Paarsa Svendsenip suliaa nalilerneqarsimavoq pisiniarfimmi alakkaartigu, pisiniarfimmi alakkaartigu. Akialu takullutigu, pappialimullu allapparput. Akia tassaasoq. Qanormi allassimasoq. 1400 kroner. Taamaalillusi naligiittutut oqaatigineqarsinnaavasi tamassi nikingassusersi assigimmat, taamaattumillu tamassi ataatsimik pointimik tunerusussinnaavasi. Yay! Taavalu ilusilersukkap pingajua. Pingajuat. Una. Kamerinnguaq marriugaq. Taannalu Christina Markussenip suliarisimavaa. Taannamita qanoq naleqarpa? Sekundit aallartipput. Tiiterfittai taakku akisoorujussuusarput. Soorlu. 800. Ila. 800. Imaani. Una. Misina. Oj. 20 sekundit ingerlareerput. Pissanganarluinnarpoq qanoq naliisoqarsiassanersoq. Piffissarititarlu. Naa. Naa. Paasinarsis. Qanoq ilissi isummerpisi? Uagut allapparput 900. Okay. Soorlu 900 kroner. Immikkuullariisan. Atineqarsinnaanngimmat immaqa. Ilissi Poulsenikkut qanoq isummerpisi? 700 kroner. 700 kroner. Una sunaana qungujulassaaq taanna. Soorlu inuunermi taamatut nuannersut amerlaqimmata. Kisitsisit ima pinnguaanngillat. Kisitsisaanngillat. 7 kroner. Akuerisinnaanngilaq asuli. Taamaalillutik una marriannguaq tassalu. Kristine Markussenip suliarisimasaa taanna pisiniarfimmi nalilerneqarsimavoq. Pisiarissagaanni pisiniarfimmi pisiaralugu aningaasallit nammineerlugit taannalu akeqarpoq 760 kroner. Yes. Pointinatsinnaat oqarfigilaassavasi isiginnaartusi fjernsynikkut SMS 5 minutsit qaangiuppata taamaatissapput. Kisianni qulingiluariarlusi SMS-ersinnaavusi piumagussi soorunami siaruasi allassaaq periarfissaq anginerussaaq amerlanerusunik SMS-ersimagussi. Aap, uani pointinnatsilaassavassi tassa ilissi qaninnerugassiuk. Naliliillaqqiisanneq. Aap, ni pointinnappusi ilissilu suli marloriaqqasusi pattaatilaarniarsigit. Iluseq kingulleq tassalu Kaassassuk pissarsuanngorluni. Qisussuarmik qissiamik qummukaassimmat tassa aana assigineqarsimasoq ukuussamik ilusilersuaq Hansine Christoffersenip suliaa taannamita qanoq nalilerneqarpa sekundit aallartipput. Cirka. 3, 2, 32. 31. Nej. 2. 15 sekundit ingerlareerput. Immaqa. Qanormita una naleqarpa? Angilaarmi? 350. Nej. Nej. Taama. 60 kroner. Immaqa. 300. 30 sekundit. 350. Naammassipput. Allattariaqarpusi. Nuisillugit. Naliliinersi. Naliliinisi. Pissanganarpoq. Naak naligiinnginnersi annertugaluartoq takutinniarsigit. 800. 800 kroner ilissi, 350 kroner. 350. Ukuussamik una ilusilersuaq pisiniarfimmi pisiaralugu nalilerneqarsimavoq 800 kroner. Nå, anginermi, nå, Taamaalillutik Poulsenikkut siuaqqasut tunuaninngaanniit ilaqutariit qanilliartorput, pingasoraarlutik Poulsenikkut qulingiluaartut. Tassa suli SMS-ersinnaavusi nunatsinni meeqqat illersuisuat qanoq ateqarpa? Akissut siulleq Tina Paas SMS-issaasilu 1717-imut ilu akunneq 1. Akissutip aappaa Aviaja Egede Lynge SMS-issaasilu 1717-imut ilu akunneq mellemrum 2. Akissutit pingajuat Chris Berthelsen Windberg SMS-issaasilu 1717-imut ilu akunneq mellemrum 3. SMS-illu normoraa 1717. Unamminerit sisamaannik. Taannalu ateqarpoq filminiit oqaatsit puigunaatsut. Uani unamminermi filmini oqaatsit puigunaatsut eqqoriassavasi. Filmini oqaatigineqarnikut tusaamasat ilaat kalaallisut nutserneqarnikuupput. Ilissilu eqqoriassavasi filmi suminngaanneernersoq. Filmimi suminngaanneernersoq. Sisamanillu toqqagassaqartassaasi A, B, C, D. Atagulu siulleq issuassavara. Tassa kalaallisut issuassavara. Tuluttut nutserumaarpassi qamani qanoq pinerpoq. Inuuneq sukkulaatitulli poortatut ippoq. Nalusarparput sorleq pilernerlugu. A. Pulp Fiction. B. Chocolat. C. Forrest Gump. D. Spider-Man 2. Poulsenikkut. Forrest Gump. Taagumi takulaaqqaarlartigu. Life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. Nuannarisimava. Yes. Aamma isiginnaartusi SMS-it unipput, tassa SMS-eqqissinnaajunaarpusi, SMS-eqqissinnaajunaarpusi, SMS-eqqissinnaajunaarpusi tassa. Qujan, torrak. Yes, taamaalillusi ilissi quleraarlusi. Ilaqutariit pingasoraarput. Ataguli filmip oqaasertaa Nick issuaaneq tulleq imatut nipeqarpoq. Tusarnaaqqissaassaasi. Uteqqissuunga. A. Alien. B. Terminator. C. Predator. D. Tilbage til fremtiden. Fremtiden 3. Ilaqutariit. Terminator. Terminator. Aalajangigalugu. Aap. Aap. Atagu takulaartigu. I'll be back. I'll be back. I'll be back. Tassa siuartorput. Paar minut, I'll be back. Taamaalillusi pointinnappusi sisamarsuarnik, I'll be back-erpusi. Marlorasaakkut, Hans Henrik Suersarasaakkut quleraartut. Filmi. Uterumaarpat. Issuaanerullu pingajuat imatut aallartippoq, imatullu nipeqarpoq. Saneqqutissanngilatit. A. Avatar. B. Hobbiten. C. Kill Bill. D. Ringenes Herre. Don't you dare. Don't you dare walk beside me. Aalajangertariaqalerpusi, toorsisariaqalerpusi. Eqqorigassasilu tassa taakkuupput. Aap, Poulsenikkut. Misilinerup aqqani. Aap. Kill Bill. Ilissi periarfissaqalerpusi. Ja. Toorseriarlusi. Taanna. Torniar. Tusava. Aap. Sorleq. A. A, sunaavama? Avatar. Aap. Ai. Atagu takulaarlartigu. Ai. Shall not pass! Oqaluusartoq. You shall not go beside me. Suna filmi takorloraluarpoq. Assut. Taavalu sisamaat, issuaanerup sisamaat taanna tikissinnaanngorpara. Imatullu suaarpoq oqarluniluunniit. Silarsuarmi kunngiuvunga. A. Titanic. B. Saving Private Ryan. C. Jurassic Park. D. Pearl Harbor. Sukkasoorsuutit. Titanic. Aalajangiulluinnarlugu. Aap. Atagu takulaqqaartigu. I can see the Statue of Liberty already. That is small, of course. I'm the king of the world! Sukak. Ikkunaatuasarpiuk. Familiaris ilissi. Taamaalillutillu ilaqutariinnguit ukua Paamiunut qanilliartoraluarput, tassa tallimaartik Poulsenikkut alimasitsilaarput, tassalu quleraaqqaamik suli imminnut tallimanik imminnut inorput. Pattaaniarsi. Maannalu unnuk manna pissanganartumut aamma apuutiinnarpugut, tassalu isiginnaartut akornanni SMS-ersimasut akornanni eqqortumik akisimasoq makissimalerparput. Tassalu eqqorigassaa unaasimavoq nunatsinni meeqqat illersuisuat qanoq ateqarpa. Eqqortorlu taasimavaa tassaasoq Aviaja Egede Lynge. Makitaasorlu tassaavoq. Taanna arnaavoq. Niviarsiaraanngikkuni. Illoqarfiit avannaaninngaanniit Aasianninngaanneersuuvoq. Taannalu 5000 kroninik akileraarut peereerlugu kontuanut ikisisoqassaaq. 5000 kroner tassaasorlu Regina H. Larsen. Reginalu maanngaanniit pilluaqqorujussuarparput, torrak eqquigavit pilluangaatsiarit. Ajunngilluinnarpoq. Regina iluatsitsorujussuarpoq. Taavalu unamminersi naligiinngiffiorujussuartutut taaneqarsinnaavoq. Ja. Taamaattumillu ajugaasunik maannamut immaqa imaalerussinnaagaluarput, naalagaasuuguma. Kisianni allatut ajornaqaaq, ajugaasoq ajugaasarpoq, ajorsarpoq, ajorsartarpoq. Sumiluunniit taamaappoq, ajugaasaqartarpoq, ajorsartarpoq. Naliittoqartarpoq aamma. Kisianni naliittoqartarpoq qaqutikkut, qaqutigerujussuaq. Ajugaasusi tassaavusi Maren Louise Poulsen Christensen aammalu Hans Henrik Suersaq Poulsen. Pokalinnassaarsilu aana. Oqaaseqalaarusuppujarusuppugut. Imaattoq taava ukua aningaasat immaqa sumut atorniarpisigit? Eqqukkasi. Tassa uanga Neriuffimmut tuniserusuppunga. Uanga Nunatta Isiginnaartitsisarfianut tunisissuunga. Oqassuaq. Qujanarsuaq peqataagassi aamma ilissi qujanarsuaq tassalu Anette Borg Andreasen, Hans Peter Petersenilu, Maren Louise Poulsen Christensen aammalu Hans Henrik Suersaq Poulsen. Qujanarsuaq aamma ilissi isiginnaartusi maani inersuatsinni, inersuaraannguatsinni. Minnerunngitsumillu nunatsinni isiginnaartutsinnut aammalu SMS-ersimasorpassuarnut salloqittartillattaarsimasunullu ullumikkut qujavugut, tulliani tallimanngorpat takoqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi. Bye bye.